Дыууын фӕндзӕм июны 1940 азы «Колобок» зӕгъгӕ спектаклӕй йӕ дуӕрттӕ байгом кодта куклаты театр «Саби». Кусджыты къорд ӕмбырдгонд ӕрцыди уырыссаг драмон театры артисттӕй, стӕй хихъӕппӕрисадон къордтӕй. Сывӕллӕтты театр «Саби»-йы цардвӕндаг хъӕзныг у алыхуызон цымыдисаг режиссертӕй, нывгӕнджытӕй ӕмӕ артисттӕй. 80 азмӕ йӕхи бауарзын кодта куыд чысыл театрдзаутӕн, афтӕ хистӕр кары адӕмӕн дӕр. Ис ын цымыдисаг репертуар, уыимӕ дӕсны ӕмӕ профессионалон коллектив. 1950 ӕстӕм азӕй фӕстӕмӕ сценӕйыл дзурын райдыдтой дыууӕ ӕвзагыл. Уырыссагӕй уӕлдай ма йыл бафтыд спектакльтӕ ирон ӕвзагыл. 1967 азы театры къорд схорзӕхджын кодтой Советон Цӕдисы культурӕйы министрады сӕрмагонд кады гӕххӕттӕй. Афӕдз фӕстӕдӕр та райста Хъамбердиаты Мысосты республикон преми. Сфӕлдыстадон бастдзинӕдтӕ театр кӕй фидар кӕны, уый тыххӕй 1989 азы Болгарийы культурӕйы министрад театры коллективӕн балӕвар кодта кады гӕххӕтт. Паддзахадон театр иу ӕмӕ дыууӕ хатты не сси ӕппӕтцӕдисон, уый фӕстӕ та ӕппӕтуӕрӕсеон премиты лауреат. Аккаг аргъ ын скӕнынц ӕппӕтадӕмон конкурстӕ ӕмӕ фестивальты архайгӕйӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ 2008 азӕй театрӕн разамынд дӕтты Гӕлӕуты Асланбег.